Já, ok, ég ætla hérna að útskýra í stuttu máli hvað WordPress en WordPress sem sagt hugbúnaður sem maður installar á vefhýsinguna sem maður búinn að kaupa og leigir sem sagt pláss á tölvu sem kveikt á allan sólarhringinn allt árið og með mun hraðari nettengingu. Það alveg hægt að installa þessu á tölvuna, sína eigin tölvu og hýsa vefsíðuna þannig en ég mæli alls ekki með því. En allavega, ég hérna á noboss.is sem frekar ný síða, hún glæný, ég bara með eina grein hérna á henni og ég samt útlitið á henni nokkurn veginn orðið eins og það á að vera. Og ég ætla samt bara að útskýra í stuttu máli hvernig þetta virkar. Hérna svo þetta vefsíða, ég með grein eitthvað, það mynd inn á henni, það eru Facebook like takki, Google Plus takki og það einhver komment hérna og síðan hérna svona til hliðar sidebar þar sem hægt að setja alls konar drasl, nú reyndar ekki með mikið í honum núna, og menu bar sem þú veist, linkar á einhver aðra hluti af síðunar. En þetta sem sagt vefsíðan, en það lítur kannski út eins og þetta sé eitthvað sem voðalega flókið að gera en það það í rauninni alls ekki af því að það þarf ekki að kunna neina forritun eða þess vegna hafa neitt mikla þekkingu á tölvum til að geta sett upp svona vefsíðu. Og eins og þið sjáið, ef þið eru á síðunni minni þá munið ekki sjá þetta bara fyrir þann sem sem sagt höfundur síðunar eða admin. Og ég get bara sýnt ykkur hérna bak við tjöldin í WordPress sem sem sagt þetta forrit, þessi hugbúnaður sem hann verst að nefna það hann algjörlega frýr, það kostar ekki, WordPress kostar ekki neitt. En til þess að fara bak við tjöldin þá skrifa maður /p /admin og þar skrifar maður notandanafnið sitt og lykilorðið sitt og gerir login. Og þá getið þið séð að þið eru komin sem sagt bak við tjöldin í WordPress. Þetta sagt stjórnborðið og allar breytingar sem eru gerðar í stjórnborðinu koma fram á vefsíðinu sjálfri. Fólk sem að skoða vefsíðinu ykkar, það sér bara þetta. Það sér ekki bak við tjöldin. Þú ert sá eini eða þeir sem eru með aðgang að þessu sjá þetta, engin annars. En ég ætla bara að fara fljótlega gegnum helstu hlutina hérna. Svo ég ætla að tala hvernig hægt að skrifa greinar og ég ætla að tala themes og plugins sem ég mun útskýra eftir smástund. En ég ætla að byrja á að sýna hvernig greinar eru skrifaðar. Þá sem sagt farið hérna inn í posts add nú og það skrifaður eitthvað titill. Þetta titill á grein. Og svo greinin skrifuð bla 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 og það hægt að skrifa bara hvern fjöldan en ég náttúrulega mæli með því að skrifa eitthvað sem make sense og eitthvað sem skiptir máli, ekki bara eitthvað bull. Ég bara að sýna ykkur þetta svona. Sko, hérna ég komin með texta inn á greinuna, það hægt að setja inn myndir auðveldlega, það hægt að setja inn vídeó, það hægt að breyta textanum alls konar þannig að hann líti betur út og það hægt að gera ýmislegt hérna með greinina sem sagt varðandi stillingar. Reyndar ég með sko theme sem hérna svona professional theme. Þið verðið ekki með allar þessar stillingar í svona basic útgáfu WordPress en það eru flestar þeirra óþarfar þannig að þið þurfa ekki að vera að spá í þeim. En allavega þetta titill á grein, titillinn og slóðin á greininni þetta titill á grein, það hægt að breyta honum. Þetta hérna url á grein. Ok. Og síðan hægt að seifa uppkastið og þá getur maður farið og gert eitthvað annað, komið tilbaka og klára greinina. Það alveg góð hugmynd að maður að skrifa langa grein að taka sér smá pásur og muna að seifa alltaf reglulega. Þannig að maður tapir ekki því sem maður búinn að skrifa eða slöknar á tölvunni eða eitthvað svoleiðis. Svo nú ég búinn að seifa þetta, svo hægt að previewa greinina
þá þá ertu ekki búin að birta greinina en þú getur séð nákvæmlega hvernig hún á að líta út og hún lítur svona út. Svo gert publish og þá búið að birta greinina og eins og þið getur sjáið, ég gerir refresh hérna á síðunni og þá nýja greinin komin. Þetta titill á grein og allt það, og ef ég opna hana þá sjáum við að þetta svona textin sem ég skrifaði. Svo hægt að likea þetta á Facebook og plus einum og kommenta, það hægt að kommenta hérna og margt fleira. En þetta náttúrulega ekki grein sem ég ætla að hafa á síðunni, þannig að ég eyði henni bara út. Og hérna getið séð að ég búinn að skrifa eina grein, þessi eina grein sem ég að skrifa, og núna þetta grein sem ég að vinna í, með uppkasti hérna, og þetta vídeó fyrir þá grein. En allavega, nú ætlum ég að tala um themes sem eru í rauninni svona stillingar sem ráða útliti á síðunni og uppbyggingu. Ég með hérna theme sem heitir Thesis og ég með svona svokallað skin á það sem heitir Minimalia, og ég ætla ekkert að vera að breyta því á hérna noboss.is af því að ég búinn að eyða heilmiklum tíma í að finstilla þetta. Ég vill ekki hættu að klúðra því einhvern veginn, en ég skal bara sýna ykkur dæmi annað theme á annarri síðu sem ég á, allt þetta útlit, litirnir, bakgrunnurinn, hvað síðan breið, hvað sidebarinn breiður. Þú veist, þetta allt lit, þú veist, fonturinn hvernig hérna textin lítur út, hvað hann stór. Þetta allt stjórnað af þessu theme, og ég get auðveldlega bara logga mig inn á þessa síðu byteefni.is sem ég á og nota hana ekkert lengur. Ég get sýnt ykkur hvað gerist þegar ég installa öðru theme. Og já, ég ætla bara að installa themenu sem fylgir með WordPress. Mælir endur ekki með að noti það, það er betra að finna eitthvað flott theme. En ok, nú theme activated, þá ég samt búinn að breyta theme. Eins og þið sjáið þá lítur síðan nákvæmlega eins út, en því ég gerir refresh, þá sjáið hún breytist alveg. Það eina sem ég gerði var að installa öðru theme, sem það sem stýrir algjörlega öllu útliti síðunar, og ég get auðveldlega farið tilbaka og breytt themenu í það sem það var. Eins og þið sjáu þá tekur þetta bara örfáar sekúndur að algjörlega gjörbreyta útliti síðunar, og þetta mjög einfalt. Það með sér hægt að downloada, að leita themes, þau eru flest ókeypis, og eins og þið getið séð hérna þá þetta bara dæmi themes, það til mörg þúsund, og þið getið fundið eitthvað sem hentar ykkur. En það næsta sem ég ætla að tala eru svokölluð plugins, sem eru í rauninni bara forrit sem hægt að installa inn á WordPress sem þetta eru svona viðbætur. Og flest þeirra kosta ekki neitt. Það auðvitað hægt að fá themes og plugins sem kosta alveg helling og gera eitthvað mjög gagnlegt, en allavega til að byrja með þá svo sem engin þörf á að vera að kaupa plugins. Það til ókeypis plugins fyrir flesta sem það þarf að gera. En hérna erum við allavega með listan af þeim plugins sem ég með á þessar síðu byteefni.is. Hérna getið séð að það Facebook like takki fyrir ofan greinina og fyrir neðan hana. Þetta plugin sem heitir AJ WordPress Facebook Like and Send, sem hér, og ég get sýnt ykkur stillingana fyrir það. Það auðvelt að breyta, það eru stillingar fyrir pluginu, ég get breytt hérna til dæmis ég get breytt hvar Facebook like takkin birtist. Hann stiltur á að birtast bæði fyrir ofan og neðan greinina, og ég get látið hann birtast bara fyrir neðan greinina, sem reynda betra. Það getur séð hann hérna núna,
núna er hann horfinn, bara hér núna. Þetta er svona plugin, auka hlutur fyrir WordPress og það er hægt að finna plugin fyrir allan andskotann. Og já, ég er með mun fleiri plugin hérna, þið getið séð að það eru auglýsingar í textanum, það er svona ein mynd hérna og svo er texti sem kemur eftir hverja einustu grein. Ég er að auglýsa hérna fæðubótarefni sem eru rosalega góð og ég svona fæ sölulaun ef einhver kaupir þessi fæðubótarefni. Og hérna er ég með auglýsingar á lyftingaprógrami í sidebarinu. Ég held reyndar að ég hafi aldrei selt neitt á þessu bloggi en ég er með þarna, það er kannski skoðað þetta einhverjir. Það er möguleiki á maður ná að selja eitthvað. En já, allavega, það er svona plugin sem setur inn þessa mynd og setur inn textan hérna fyrir neðan. Svo er ég með plugin til að gera síðuna hraðvirkari, ég er með plugin til þess að breyta þessum linkum sem ég er með, eins og ég geti séð að linkurinn niðri hér, þannig að þetta er hérna, hann hverfur leið og ég færi músina myndinni þannig að ég get ekki bent á hann. En þið getið séð að þessi linkur er svona bætiefni.is/leanlook. En ef ég ít á myndina þá fer hann allt annað á visualimpactmusclebuilding.com. Þess að sjáu það er hægt að nota þetta plugin hérna Pretty Link Lite til þess að breyta linkunum. Og þetta er bara dæmi eitt plugin, það er til mörg plugin sem gera allan andskotann. En já, ég vildi bara svona útskýra hvað WordPress er. Þetta er svona blogg-hugbúnaður og sem er mjög einfaldur í notkun og hann virkar rosalega vel. Ég er alveg ótrúlega hissa hvað þetta er áreiðanlegt og gott forrit. Ég held ég hafi mjög sjaldan lent í einhverju vesenni og það hefur bara ef ég verið að fikta í einhverjum forritum og kóða eða eitthvað svoleiðis sem ég hef lent í vandræðum, sem ég mæli alls ekki með að fólk geri nema það hafi hugmynd nákvæmlega hvað það er að gera. En það þarf enga svoleiðis þekkingu til þess að geta nota þetta. Þetta er mjög einfalt og gott og það er mjög einfalt að installa þessu ef þið eru með vefhýsingu. Það eru yfirleitt svona forrit sem þið getið notað og svo maður ítir á svona installer forrit og velur WordPress og þá er þetta í rauninni bara ít á next og next og next. Þetta er svo bara eins og installa forriti á tölvu, þetta er álíka einfalt. Þannig að þetta er sem sagt hugbúnaður sem ég mæli með að allir sem ætla að búa til vefsíðu noti. Það er WordPress. En allavega ef það er einhverjar spurningar, ekki hika við að kommenta og ef það er eitthvað sem margir vilja vita þá er aldrei að vita nema að ég geri annað vídeó. Og ég mun alveg örugglega einhvern tímann seinna fara í meiri smáatriðum í notkun á WordPress og pluginum og themes og öllu þessu. En allavega, já, takk fyrir.